Räägin natukene ühest piibli kirjatükist, kus siis Jeesus mainis oma jüngritele. See on siis Johannese 16:16, kus ta siis räägib, et natukese aja pärast te ei näe mind enam ja taas natukese aja pärast te näete mind jälle. Piibel koosneb väga suures mahus mõistukõnedest ja gnostilistest teadmistest, mis tähendab seda, et tarkused on pandud kõnesse, et neid teadmisi edasi siis anda mõistetaval moel. Tegelik mõistmine tekib aga inimesel siis, kui ta hakkab mõistma meie kosmilist mõõdet ja suudab avada oma teadvuse tähetarkusele, just sellele, mida siis ka Kristus siia maale tooma tuli. Kõigepealt aga vaatame lähemalt, mida üldse tähendab Kristus, sõna Kristus, sest see nimi pole juhuslik, vaid ta omab sügavamat mõistet. See siis kirjeldab Kristuse olemust, teda ennast. Kristuse tegelik lahti seletatud tähendus on karaja satahala või siis kristallah, mis on siis mees ja naisprintsiibi ühinenud üles tõusnud Kristus ehk kristallkeha, mis väljendub nii helis kui geomeetrias, Taaveti tähe ehk merkapana. Kristallah ehk kristallkeha, mis on tegelik inimese aktiveeritud potentsiaaliga, 12 ahelaga, DNA-ga, terviklik ja tervenenud keha. Üle 90% inimestest elab praegu vaid 2-3 ahelaga DNA-lise potentsiaaliga, ehk enamus meie tegelikust DNA-st on lahti ühendatud. DNA ahelad ei ole lihtsalt geneetilised koodid, vaid iga geneetiline ühend on ühenduses ka multidimensionaalsel tasemel, ehk iga kiht on seotud eri dimensiooniga, eri tihedusega ja iga tihedus on seotud meie teadvusega, sest tegelikkuses me eksisteerime 4. tihenduses, meie meel eksisteerib 4. tihenduses. Me võime seda kogeda, kui me magame, sest just sellel hetkel on meie teadvus meele tasandil. Ning siis 3. tihendus ehk ka tuntud kui 3D, mis on siis meie füüsiline reaalsus. See on vaid 4. tihenduse holograafiline projitseering. Meie teadvusseisund loob ka meie reaalsust ja siis maailma, mida me enda ümber näeme. Mida madalam on meie teadvuse tase, seda madalamalt võngub ka meie sagedus. See tähendab, et meie energeetiline võime on väike ja see ei küündi selleni, mis asub kõrgematel sagedustel, teistes dimensioonides. Madalas teadvuses elav inimene pole võimeline nägema kaugemale, kui vaid see reaalsus, kus ta parasjagu on, ning läbi selle loob ka ta enda reaalsust, mis siis sobitub tema arusaamadega. Sellepärast on ka inimestel paljudes asjades erinevaid arusaamad ja teadmised, kuna me kogeme seda maailmaga erinevalt. Enamus meie tänapäeva vaimseid õpetusi, mis tegelikkuses põhinevad kabala õpetustel ja hermetismil, õpetavad inimest valgustuma ehk kasvatama oma teadvust ja meele tasandit kõrgematele tasanditele, mis siis avavad ka meie potentsiaali. Kuid siiski, kabala põhineb tagurpidi pööratud elupuu konstruktsioonil ja ulatub kuni 11,5 ahelani, mis on siis entroopiline lõplik, energiat tarbiv. Tal ei ole ühendust allikaga ja tema geomeetriline struktuur ei ole siis terviklik. Ma arvan, et väga paljud on teadlikud väga levinud sümbolitest, mis on näiteks elulill, elupuu, mis tegelikult on kõik siis välja kasvanud kabala õpetustest. Kabala, mis õpetab valgustumist, kuid mis põhineb meie inimese langenud ja lahti ühendatud geneetilise võimekuse piiratud ressursi ajastu siis väljenduses. Tuhandete aastate jooksul
ajas tagasi on olnud väga palju kataklüsme ja hävinguid, mida on läbi viinud maavälised rassid ning mille käigus on siis hävitatud ning üle võetud meie täheportaalid, mille kaudu me olime siis ka varem ühendatud teiste planeetidega ja teiste dimensioonidega. Ning portaalid, mille kaudu oli võimalik ka liikuda siit maalt välja. Näiteks üks kuulsamaid kohti on Giza püramiidid, mida kasutati siis ka otseselt tähtede vaheliseks liikumiseks, mitte siis hauakambritena, nagu meie saamatu teadus on tõlgendanud. Ja enamus püramiidid on seotud mingite tähtede vaheliste punktidega, mille abil oldi ühenduses teiste rassidega väljaspool seda planeeti ja galaktikat. Praegune pikalt kestnud reinkarnatsioonitsükkel on vaid meie suletud hingede kurnamis- ja elujõudu ammutav ring, mille on loonud meie planeedi välised jõud. Ja me elame vaid kunstlikult konstrueeritud fantoomreaalsuses, mis on kokku sulandatud ja kopeeritud tegelikust orgaanilisest ajajoonest. Me peame seda reaalsuseks, sest meie kolmandas dimensioonis olev reaalsuspilt ja teadvus ei suuda siis näha kaugemale ning meie meel ei ole võimeline mõistma midagi, mis asub väljaspool meie siis füüsilist reaalsust aju. Praegused ajad on selles mõttes märgilised, sest üle 1000 aastate on tehtud muudatused multidimensionaalse tasandil, mis on siis taastanud meie võimalused jälle taastada enda tegelik 12 ahelaga DNA ning ühendusallikaga. See tähendab ka reinkarnatsiooni lõppu. Meil on võimalus edasi liikuda välja sellest süsteemist. On ka lõppenud karmalised lepingud, mis sidusid hingi siia maale ning meil on võimalik siis hakata taastama oma tegelikku mälu inimkonnana, mis asub meie hingemonaadi tasemel. Meie hingemälud hakkavad taastuma iga järgneva põlvkonnaga. Meie kehad, mis asuvad samaaegselt ka teistes dimensioonides, suudavad terveneda meie enda tööga, mida me teeme siis siin maal elades. Ning läbi selle töö iseendaga, enda emotsionaaltasandiga, enda programmidega, enda mentaaltasandiga, taastame ka enda tegelikku olemust. Ja nii liigume me edasi enda tervikliku mees- ja naisprintsiibi ehk siis hieros kamos taastamisele, mis loob meie hinge dünaamikale uue tervikliku liikumise ja geomeetria, et me taastame jälle oma algse 12 ahelaga DNA, mis on ühenduses allikaga. Tules tagasi sellele lausele, mida mainis Kristus oma jüngritele, et natukese aja pärast ei näe mind enam ja taas natukese aja pärast te näete mind jälle. Selle tähendus kirjeldab just seda, millest ma rääkisin. Kuna meie inimkonnana oleme olnud pikka aega lahti ühendatud oma tegelikust olemusest, siis aeg-ajalt on siia saadetud ka keegi, kes ehitab üles ja aitab taastada seda, mis oli enne terviklik. Peale Kristuse on olnud siin sellised isikuid veel, näiteks Zarathustra, kuulus naisvaarau Hatshepsut, kuulus vaarau Akhenaton ja kuulus kuningas Artur. Kristuse isiksusest on tehtud meile meelekontrolli programm, mis siis seob meid musta kuubi ehk Jahve maadriksiga, millel baseerub ka kabala ning mis on vaikselt surev, anorgaaniline, tehislik süsteem, mis toitub siis meie planeedi elujõust. Kristus rääkis oma jüngritele ajast, mis tulevad tagasi kui teadmised, kui tulevad tagasi võimalused taastada jälle oma kristallkeha, mida kehastas ta ka ise. Kristus ei tule siia siis füüsilises kehastuses, mida arvavad enamus vaimsed organisatsioonid, vaid tagasi tuleb see, mis oli, mis väljendub meie hinge tasandil.